Babe. Babe. What? What happened to the rice in this pot? Okay. Continue. You know say I check, gas don finish for the cylinder. So now I come carry the whole rice wey dey here. Then come use the electrical kettle boil water. As I boil water with the electrical kettle, the water come boil well well. And I come pour the water inside this rice. So as I pour the water inside this rice, I'm very, very serious, my daughter. Sorry, my woman. As I pour the water inside the rice, I come see say the rice don hot well well. But water still plenty inside. So I come carry the whole rice and the water, then go pour them inside the electrical, sorry, electronical kettle. As I pour everything there, so na wetin I dey wait na make the water dry. Jesus! Help me check am abeg whether the water dry. I knew I took the right decision.